Estamos pues en una atmósfera de situales fuerzas espirituales más que antes las voces muertas de un simple rosario. Acapachan tanwa, chanpu chuymaniwa ajayuja, shiwat arsatanakaja, ukam ina aptapitakiwan. Namet, na ihi, unse kahyayaj, tikap samet pak, de pakje inen. Estamos, pues, en una atmósfera de sutiles fuerzas espirituales, más que ante las voces muertas de un simple glosario. Sonaktaigim na majik komi, koprat talgete na nyakat sakcaa sak inam so malrat waupi wetalek asonere. Muleyinga, kinyene yen mapuño chino wenye keimeu. Soy itrochipaleyin, ulaizongu kinye nemulkawemeu. Estamos, pues, en una atmósfera de sutiles fuerzas espirituales, más que ante las voces muertas de un simple glosario. Las lenguas indígenas han sido un nexo de solidaridad continental por sus parentescos americanos. Ñande ete ui kuri petein yo apu ñe putumo uwasu de no pejengüe americano. Ñe ñande bae peguara penti coroipi choparareco continental igua cherentarareta americano igua. Antepasado manta kaiko, tinkuna kunan tian ñañas nenguan. Las lenguas indígenas han sido un nexo de solidaridad continental por sus parentescos americanos. Marcasan arunakapaja, purapar yanap asirinwa, acá había yavanja. No somos una nación. Nuestra pacha, no queremos lastimarla, por eso no nos callamos más. Cuando fuerza, cuando vale, nuestra pacha, no queremos lastimarla, por eso no nos callamos más. ¿Cómo no voy a luchar? ¿Cómo no voy a marchar? Si nos quitan los derechos, por eso no nos callamos.